Seis po ascurtari De Die in Die, programma de atualidadi, de intervistas, de mùsica, de aprofundimentu culturali in limba sarda de Radio Stella. Progetu finantziau de sa Regione Autònoma de Sardigna, Lei Regionali bintises de su millenoixentusnorantaseti, po sa promotzione e sa valorizatzione de sa cultura e de sa limba sarda. Ogna dì, de su lunis a Ivan Marongiu. Salve a totus e bene torraus a un'atru apuntamentu cun su programma de aprofundimentu culturali de Radio Stella de die in die. Prima de incumentendere un'intervista chi apu fatu cust'istadi a Tziu Sarvadore Cucca, maestru 'e ferru in pensione de de Lanusè. Durante s'intervista si intendere ogna tantu peri sa 'oxe de sa pobidda poita fut presente apuntu sa dì chi dd'apu intervistà. Tziu Sarvadore nos at a contare sa vida sua, totu is sacrifìtzius chi at fatu, de is primus traballus, de candu fut imparandu, de candu iat incumenciau e prus che totu de candu fut andau a imparare s'arti de un'atru mestru 'e ferru de Lanusè. Tando bon'ascurtu de s'intervista a tziu Sarvadore Cucca. Tando issu e ue est ca at imparau e chini est ca dd'at imparau a fari su mestru 'e ferru? Oh, deo non m'at imparau nisciunu, io ho visto soltanto guardando accanto so andau, accanto, però comenciaus pagu pagu a prus ainnanti. Io De candu fut piticu. Apo fatu su pastori perché perché per per poter campare non si sciat ite fai Non si sciat Ma ite fai. issu, su babbu e sa mama giai ddus teniat? Oh, appuntu, nonnai, cominciamo dalle origini. Mio padre fut unu chi traballat, ma veramente lavorava onestamente, non era un ladro, ca pustis ca pustis traballando ca fut a guardianu in in sa in campagna in sa in su tenuta de Toccaferru, naraus, Toccaferru era su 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 meri de sa zona de Lanusei. Si si, fut unu panixu Toccaferru. Toccaferru a panixu. Toccaferru a panixu. E quindi mi traballat ma po desogai primu ite fut, si 'onant a bufai po ddi scaresciri su fastidiu. Eh beh. Capito? E quindi furint superstiti de sa zona. A nomini de chi? Cumenti est mai essi Est, si dd'apu spiegau, praticamente est una est unu progetu fatu de sa Regione Sardigna po arregòllere totu is testimoniàntzias de sa genti antziana po comente traballant prima, cali funt is traballus. Eia eia. E s'ant intervistau totus is artigianus, maistus de ferru, de linna, sabateris, propriu po. Totus is artigianus. Totu totu. Ma inia cuddu candu est andau inia ca cussu est contadinu. Si, cussu est contadinu però teniant su su molinu. Ah eccu arrexoni. E poi vabbè m'at contau peri de de candu teniant is cuaddus, peri cussu. E però fatu ddu po torrare poita de su molinu nd'at allegau pagu e nudda E m'at nau anca c'hai una dì, m'at donau su numeru de telefono de telefonare po andare, ca teniant su molinu prima cussu 'eciu, poi su nou. Su modernu, Su modernu. Eh, tantu Luminu a molinu chi ant postu modernu Lanusè, ant postu uncuna. Ma ddu teniant issus. Acostau e ddu teniat e fut sa mama, era custu ca acostau, sa domu 'e su dottore a su primu pianu. E a cussa periodu Dicis ant fatu depiu fai una linea eletrica chi passat a basciu a Corosa po ndi 'enni de sa cabina a incuna po allacciai su molinu. Custu molinu nci funt arrennescius a ddu fai, ddis ant donau contributu, lo Stato, cumenti benit ddu donant dònnia tempus, chi però chi non fut grandu appoggiau, non ndi 'onant tantu finantziamentu de de sviluppu, cumprendi E ant fatu su molinu nou, su molinu est durau pagu tempus poita ca poita ca funt essius is molinus modernus. Comente at imparau e chini dd'at imparau a fari su custu Oh, so narandu ca deu tenia s'idea sempri de piticu mi narat fradi miu prus mannu de mei ed era il tutore della familia no e custu mi narat imparadì un'arti imparadì un'arti ca de aici nci arrennescis prus a barcollai una vita. E teniat arrexoni, però la possibilità po s'imparai no dd'agatàs a nisciunu costitu. Allora cosa è successo? È successo ca io deu apu pensau beni ca mi cunsigiat beni già, ma però però la possibilità non la trovavo. Ma non podiat andare a imparare de un'atru mestru 'e ferru? Ascurta, ascurtami pagu pagu. Allora candu fui tenia dexennoi annus, dexiott'annus, dexennoi, m'iant fatu passau in leva. Bistu ca so essiu fui piticheddu ma sa misura fut a rasu, fut veramenti de artaria, però m'ant fatu abile arruolato alla classe del ventinove. Però no, però deu apu nau, bah, depu andai in continenti a fai su militari. E ho e ho trascurato ancora, m'at fatu prus dannu che atru. Apu trascurau spetandu, apu nau, chi fatzu, chi andu in continenti, a bortas potzu agatai una vita diversa, una cumbinatzioni, no Totu sa vida est una cumbinatzioni, ma tocat a dda circai sa vida. E allora io speravo anche de de agatai de cambiai sistema. Inveci non m'avisant, non m'avisant, non m'ant mai avisau cumenti chi si sia esonerau de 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 primu classi. Dd'ant fatu abili e però. E non se n'è parlato più, non tengu Ma ma issu no est andau a caserma a si chesciare, no no mai. Non so andau a protestai cun nisciunus, e perché Perché dove non c'erano possibilità, deu non tenia idea de andai a fai su militari, non ci volevo andare mai. Ah, issu non boliat andai, tandu est andau 'eni cussu. Eh no, e 'olia fai su militari però po m'agatai unu sviluppu, una una fonte, una fortuna, una conoscere altra gente, 'olia fai su militari ma non ddu, ma de fonte, sigumenti funt gratis, ancora fui già orrosciu giai de andai a traballai gratis. Oh, allora dicis ita apu fatu eo, candu una dì a Loceri, no, in autunno, no a Loceri, a vicinu de Loceri, teneus una partixedda pitica, unu trugheddu de terrenu, no, e mamma nau, e bai a incuna iat unu pagheddinu e seminas unu pagheddu de orgiu e in su in cussas olias e donas una marrada ca aici abarrat su logu abarrat puliu e aveva ragione. Deu so andau sa dì cun volontadi e cumenti so lompiu e apu so preparau totu, seminu s'orgiu mi mi pongu a a ddu marrai e poi apu nau, imoi mi irmorgiu, volentieri volentieri, noi e mesu, in s'ierru, ddu picigat su soli, poita fut propriu a faci a faci de Loceri, s'intendiant su unu prantu, intendia totu boh genti prangendu e e dicis e non ddu scidia ita fut eo e andu a castiai, no a castiai, e però ia intendiu ca fut sa festa in Loceri de sa Madonna 'e s'Ogliastra, ascurta de sa Madonna 'e s'Ogliastra e deu mi seu abarrau in ella ascurtandeddus unu pagu, a unu certu puntu si mi benit a conca Bratzesu a nai ca funt prangendu poita ca nd'ant pigau sa Madonna depiant cambiai un'atra 'idda poita ca depiant fai una una cida in unu logu una cida in un'aturu in totus is paesis de Ogliastra depiant fai sa sa resa po acabai po po succhiai il sangue chi teniant chi nci fut in Ogliastra e custus ant pigau apu nau cussu s'intendiant prangendi acantu fui 'eu e e apu nau e mi faia su contu tra me stesso mi faia ma casta dopo che sta ca funt una cida insanguinati de de custa Madonna de cust'ambienti, immoi si ponint a prangi puru, però abisius e cumenti si fait a tirai ainnanti, pigu eu mi ndi 'engu a bidda apu lassau s'orgiu, s'orgiu seminau, nci 'etu carriga burrichellina e ndi 'engu a bidda, a mesudì fui in domu, fui in domu e mama at nau, e poita ndi ses beniu cust'ora, seu beniu cust'ora apu nau, poita ca depu circai de cambiai vida, de cambiai custa vida, dda depu cambiai veramenti, poita ca non si podiat continuai andai innanti. E cant'annus teniat cussa dì? E tandu tenia bint'annus. Fut giovanu. Bint'annus, era giovanu, depia fai su militari, ma m'avisant e però chi non bisongiat cambiai atera cosa. E mama m'at nau, e ite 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 'olis fai? Però de oi sa vida mia depit cambiai. De sa dì. Bravo. Apu decidiu ca depiu pigai un'atra strada, at a costai sacrificiu, ma però apu decidiu aici. E ite fais, ite fais, m'at nau mama. Apu nau, deu dai custa idea e bastat. E non mi non mi narat ca no, miga no. E so andau su mericì e totu, so andau a a dus tres logus, piga a mia a m'imparai s'arti, piga piga a m'imparai s'arti. So andau acanta de de Pretiri Luloi, nosu naraus un atru un atru era un compagno propriu e custu traballat beni Però at fatu su chi at potziu fai. So andau acanta de su de unu maistr'e pannu e cussu puru capiva che aveva puru, m'at nau, ma non posso non ti posso pigai, poita ca mi faint pagai tassas, meda tassas e deu non posso afrontai a pigai una un'aprendista. Tandu ndi cola a innoi, a Barigau, ca deu nci bivia in su cabu de Neususu, là, in cussu su su prus su bixinau prus abbandonau de Lanusei. Neususu. Neususu. Cumprendi, infati is primus, su primu bixinau acantu s'est fatu a innanti su partiu comunista. Ah, fut in cuna. E fut in cuna, chi funt, in cuna funt totu comunistas, de de s'erriu chi calat, chi ndi calat de s'Ortale 'e Cunventu a innoi a Seminariu, a custa parti fut Gerenui e e Neususu. A custa parte de innoi funt totus proprietarius, guardias de carceri, borghesus. Is ricones. Genti chi istat prus beni. E funt mortus de fami prus de nosu, su propriu funt. E poita? Poita ca nosu trabagliaus in s'agricoltura totus e calincuna cosa si biiat de prus. Custus de custa parti, is poberus, furint spettando su sa pappa, cumprendi? E chi Ma non furint stipendiaus? Non furint stipendiaus? Eh, su chi fut traballando de guardia 'e carceri puru, a unu certu puntu non li lompiat non li lompiat mancu su stipendiu, nde beniat sa guerra, cumprendi? Cussu beniat sa guerra, non ddi lompiat mancu su stipendiu e si nd'essit a lompi una pariga 'e dinai a cussus E non ddis bastat po papai, poita ca tui andas a circai qua e là sa cosa 'e papai e non nd'agatas a comporai e a pagai, non nd'agatas e chi dda comporai cantu ch'essis a pagai non si trovavano soddisfatti. Invecias a sa parti chi fustis nosu, in cussu bixinau, non nc'era nessuno chi podiat rapresentai e totus trabagliaus, aberu, ma trabagliaus, ma dinai non si ndi biiat mai Ah, i soldi per noi non ce n'erano e basta. Una cosa, ma 'osatrus poi eis fatu una setzione de su Partidu Comunista in Neususu? Eh. Dd'eis fata sa setzione? No, propriu in setzione, in su in Neususu non dd'eus fata, dd'eus fata sempri in basciu, andiaus caliaus, bessiaus, circoliaus beni pacificamenti senza si disturbai mancu Non s'at disturbau mai mancu mancu sa polizia, mai. Ma custu fut però candu fut finia sa guerra. Fut giai finia sa guerra. Non fut finia sa guerra ma ancora no est finia in deretura no. Est finia in su cincuantacincu. Peri in su cincuantacincu non c'era ancora niente, sa genti sciat ca fut libera e bastat Ma però a lompi cosa in olla, a lompi cosa in olla nc'est passau andendi verso il cinquantacinque, at cumenciau a cambiai pagu pagu, basta cumenti cantu su tempus passat. Dexi annus, de sa fini 'e sa guerra dexi annus. Est passau pagu aici. E così deu apu nau, ndi 'engu a innoi torrant a cumenciai cumenti cumenti apu E mi ndi colu a innoi a Barigau nci fut su maistu 'e ferru. Apu nau, ma forsis su maistu 'e ferru No est ca mi praxiat, ma però est sa cosa, s'arti prus lègia est su maistru 'e ferru, su che quello che lavora, cussu chi chi veramente in su pruini est sempri infoddinau, sudau, infoddinau, non non si podit sciacuai, che non si trovava mancu saboni s'agatat. Deu mi ndi soi colau a innoi e apu agatai custu che era de sa classi mia etotu e faiat fìgiu de unu maistru 'e ferru e lavorava lui però su babbu fut tropu beciu. E ite ddi narant custu? Balloi, Angelo Balloi. Angelo Balloi. Angelo Balloi. E custu dd'apu nau, ah aici aici, si mi imparas si mi imparas s'arti soi disponibili a a ddu a ideau de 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 fai cust'arti e basta. E e 'olis benniri, beni Non abbiamo fatto contratto. Aus solu allegau aici a fueddus, apu nau deu però non ti potzu garantiri dònnia dì su traballu, ca 'engu a t'agiudai, 'engu candu non so chentza fai nudda e nc'est passau a pissu. Capito? Candu eu andau mi 'onat po paga unu pratu 'e minestra a mesudì e poi bastat, nudda, nudda, non c'era altro niente. Però tui depias sceberai, o ddu faias o non ddu faias, e custa fut sa facienda. Ascurta una cosa, ma issu mi narat ca non ci teniat nudda mancu cosa 'e papari, ma sa genti non si podiat arari patata o cosa 'osi? Chi dicis nosu faciaus cussu, ariaus patata, ariaus su trigu, ariaus qualsiasi cosa, ma ma funt sempri annadas malas chi non nd'arregollias, tui mancu cun su corantacuatru ca Deu fui faendu faendu su pastoreddu, tengaus is berbeis e e custas berbeis non nd'iat tangiau mancuna s'asciutura chi at fatu, ndi ddis fut calada totu sa lana, iat ddis fut abarrada sa lana in su tzugru pariant leonis, propriu leonis, quindi non nd'iat tangiau mancu sa metadi, basta e e totu quindi non ndi fuxiat E s'annu infatu atacat a proi e sa cosa totu at cambiau, un'annada si is berbeis si funt ingrassadas, si faint sa trassa de si ndi furai, de ddas furai, no. S'ant castiau totu sa dì e pustis bi'e Paulis, de su Monte Paulis, e nci seus calaus a corcai ca tengaus pastura in Gruxeferru, craru a sa a bessi a sa sia de de parole totu non mi subenit su nomini, in cussu acanta atobiant is arrius, su chi ndi 'enit de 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 Gairu. De Santu Paulu. Su in su Pardu, no no. Santu Paulu, ite ddi nant? No, cussu. Su Pardu, su riu Pardu, ite ddi nant? Cussu si narat Rio Pardo. Pardo, eh. E Rio Pardo, ma no, moi ddu dd'apu intendiu paria custu Rio Pardo, in basciu s'incrociant is rius no, e e fut e fut sa cantu fustis nosu fut a cara a craru de incuna, Rio Pardo, e dde fut solu sa strada chi ndi 'eniat de Casteddu, ma una strada chi de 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 carru de de carrossas, su primu strada chi ddoi fut E duncas essendu incuna si seus calaus de Gruxeferru cun is berbeis a cussu terrinu po corcai incuna cun su bestiamini no. Deu cun un'aturu cumpangiu miu prus mannu 'e mei, imoi est mortu cussu puru, però cuddus s'ant bistu a nosu. S'ant portau a pompiu. S'ant 'itu propriu e ddus poita ca dd'ant testimoniau atra genti at nau funt passaus custus innoi Cuatru ominis armaus funt ant castiau ca primu fustis a palas de Paulis e ca nosu seus spostaus a innedda. S'ant postu in fatu, candu si seus innedda cungiaus berbeis asuta de una cresura 'e fighemoros e una parti una parti ddi fut cungiau totu, no, de terrenu, de natura E s'atra parti fut aberta, sa parti chi fut aberta si seus corcaus nosu, fatu su fogu e totu e corcaus una parti e un'atra e talmenti funt cussus fatu fatu, portiaus peri is canis, non si ndi funt sapius ti ddu imaginas, portiaus dus canis, non si ndi funt sapius de sa de su banixi 'e custus. Ma comente mai non si funt sapius? E comenti mai non si ndi funt sapius, poita ca Ant ant isprorau su logu cussus candu fut ancora luxi, cumenti fait, no? Candu no, candu ant 'itu ca nosu fustis corcaus una mes'ora, dormius su fogu in mesu e una una parti e una un'atera. Cussus a nai imoi funt calaus a sonnu, est su momentu giustu. Nci andant pianu pianu de s'atra parti e ddu teniat cumenti a custa cresura 'e fighemoros ca fut s'intrada a mesu, ddu teniat un'atru forti chi s'apogiat a incuna e fut una specie fut unu logu riservau andat beni po po nosu po po nci ponni su bestiamini e no fut seguru ca non si fuiat e non tocat non imbocat nisciunus e tengaus custus dus canis. Candu funt lompius a pissu de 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 nosu, ca s'ant 'idu sempri si portant, nosu cun su fogu allutu, cussus si biant de tesu, no? E andaus pianu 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 a su acantu fustis nosu e nci sartant in su in su forti acantu fustis nosu, armaus de mitra, fusili, cumenti e chi essit, e deu Iscudu dus lumbrus. Timiu fiat. No, certu ca certu ca apu timiu, però però non nci fut atru mezzu 'e fai. E beh, furint armaus. Furint armaus e e intantu scudu una pariga 'e lumbrus, cumenti apu bitu custu, is canis bau bau, funt scidaus e calincunu s'est distrattu peri cussus timendi a is canis, depu a scudi perda a is canis E deu e nci calu a unu a unu segau chi at fatu s'abba a a fiancu de de cumenti nci at fustis nosu e andat si nd'andat, deu fut unu segau a fusti, deu mi nci scudu incuna, però m'ant 'idu cumenti a cantu fui e ancora cun sa luxi 'e su fogu non si podiat scapai prus e est andau unu mi nd'at pigau E nd'at portau acantu fut su fogu, nd'ant studau su fogu po po non castiai, po po non si biri. L'ant pigau, imboddicau de conca a peis acapiaus, e mi ndi dd'ant tirau, no non nci teniat mancu funis, quindi mi nd'ant tirau su jeans e mi ndi calant is pantalonis. E tando Intantu s'ant a totu e dus s'ant spoxau cuasi e s'ant acapiau beni e corcaus asuta 'e cuddu forti acantu nci funt sartaus. Però deu ma tenias tenias feli ma non podias fai nudda. E me difati ddis apu nau cussus, lassaimindi una pariga ca a nosu apu nau, lassaisindi una pariga a su mancu ca nosu puru seus mortus de famini prus de 'osatrus. Ma t'at rispundiu in italianu o in sardu? In sardu fut, anche a me me l'hanno rubato, ca sta razza chi cambiat sa 'oxi in italianu, arrespundiant in unu modu tali chi tui non a allegai fut dificili, non cumprendiat s'allega e veramente Dda cambiant s'allega. Dda cambiant per forza ca non depiant furint furando, non depiant essiri allo scoperto E cussu, sa risposta 'e cussu, anche a me mi l'hanno rubato. Però a mei mi ddas ant furadas, in sardu arrespundit. Eh sì, anche a me mi l'hanno rubato, a cussu puru ca ddas ant furadas beni. E ite podias fai, non podias fai nudda. S'ant acapiau a totu e dus e nd'ant studau su fogu. Però ant fatu un'errori cussus a si lassai avvicinai, avvicinai no E però est abarrada sa guardia incuna, unu de guardia. Custu de guardia iscuriu, talmenti fut annuirau e s'est annuirau e fut lentinandu a su noti. Era un buio cieco aberu, non si biat nudda, candu dde fut, candu sa luxi non prus in artu bias. E beh custu fut sempri forrogandusì po non si sciri a nosu, s'ant acapiau. Comunque, cun Fernando fut iscuriu non si biat nudda. Non si biat nudda. Custu de guardia no. Fut cun nosu ancora e donni annu donni mi l'ammentau, ma non podiat fai nudda. E s'ant tirau sas batas e mi ndi calat sa su pantaloni tirau su jeans, ndi calat poi su pantaloni e s'ant tirau is peis aici acapiaus a palas e cun is manus acapiaus a palas, però deu istau mali ebbia, ma no ma veri chi mi 'olia lamentai, pigau sa manta, una manta 'e militari m'iant imbusciau cun is dentis po biri po biri chi bia calincuna cosa de prova, cumprendi? E ma mi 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 ndi arresciu imbusciau in facci, ma era un buio chi non si chi non nc'est paragoni. E est abarrau una mes'ora o tres cuartus de ora ancora a fai sa guardia. Deu fui sempri lamentandumì po biri chi ddoi fut o no, chi custu si presentat e chi A unu certu puntu mutia sempri a su cumpangiu apu nau, ma ita ora at essi, oh non si podit abarrai, non si podit resistiri aici. E cussu. cuddu sempri prontu a andai forrogandu po po chi fut scingendusindi. Comunque dda biia cussu sa pantuma solu attraverso s'aria in pissu 'e su pissu de cussu forti est abarrau unu pagu 'e ora castiandu chi nosu si ndi seus sbeliaus no. Quindi deu bia sa pantuma de cust'omini, de custa personi chi si moviat ancora. Però, ma fut infaciolau peri? Furint infaciolaus? Cussu peri chi no essint infaciolaus. Non si biat etotu. Non si biat nudda, non serbiat po nienti. Però sempri circandu de de biri calincuna cosa o de de sentiri, no. A unu certu puntu apu 'idu ca non si non acudiat prus acantu fustis nosu candu candu mi lamentau, apu nau, ma fortzis si nd'est andau Deu cumenciu a stressai a tirai is cambas e totu e mi ndi 'essiri sa s'acapiu de basciu de de is peis e de mi ndi pesai po podi pesai a camba, cumprendi. Mi ndi seu pesau a camba, seu andau acanta 'e su cumpangiu, cussu fut prus mannu 'e mei, ma però su cerbeddu ddi cumandat pagu, ca de de furbizia, de intelligenzia, E cussu dd'ant imboddicau ca teniat teniat unu saccu de su saccu 'e peddi ddi naraus, su saccu de su pastori no, si dd'iat fatu fai su de sciaurra e comunque teniat cussu saccu 'e coddu, saccu 'e coddu si narant. Beni imboddicau e non si mancu sboddicada, dd'ant imboddicau e e dònnia parti e cumprendi e non si mancu girada e non narat nudda Però deu dda ddu nau, ddi nau, oh, miga miga parit ca parit ca non nc'est nisciunus prus chi si guardat, chi si castiat, chi nosu seus solus liberus. E intzandus nd'est pisciau, ah, deu cumenti mi seu girau, cumenti fua acapiau a palas, speriaus, mi seu girau cun d'una manu sola apu agatau s'annù de chi portat cussu e ndi dd'apu scintu in is manus, as cumprendiu? E totu e dus fustis liberus, poi su oi nd'at scintu a mei e fustis liberus. E cuatru e cuartu 'e otu eus pigau, seus torraus a ponni is sabatas e bennius a bidda, conca a Lanusei, a pei, de cussu tretu, castia cantu tretu est. Atesu. Bennius a bidda seus lompius is cuatru 'e matinu a domu E non ses andadu direttamente a caserma? E a caserma, a caserma, nci fut sa su sa sociedadi de su barracellu tando. Ah, su barracellu. E chi controllat e teniat contu de custas cosas, de custas cosas. A su barracellu puru, tra parentesi, chi furint chi fut chi fut ladru, furint cussus etotu. Poita cussus ddi nant sa bona manu. E duncas furint issus etotu, ma peri peri in bidda ddu faiant. E ma in dogna logu ddu faiant. Cussus erano is ladri più. E vabbè, funt cosas chi si scint. Comunque sa nosu s'ant tratau a cudda manera. E beh, a is cuatru 'e matinu seus lompius a Lanusei nosu. Figurati ca benendudendi, ca sciaus su logu, ca passiaus dònnia dì quasi passiaus su no sartu o a su noti, ndi seus bennius de sa serra 'e sa porta, dd'iscis aundi est sa serra 'e sa porta? Dopo dopo primu de Paulis sa ferrovia fait custu giogu no, imbocat de innoi de Lanusei fait su giru e torrat a passai a Lanusei in pissu, una 'ia dda bis de pissu Lanusei Poita ca cuddu chi non nci sciat ndi 'essiat de Pixicucu de galleria e custa 'idda 'e chini est? E Lanusei prima a mengianu fut in basciu. Oh. Pigaus e lompeus a is cuatru 'e matinu, andaus acanta 'e su barracellu e totu su 'ixinau, totu s'est mobilitau. Po andare a circare. Po circare berbeis. Ah, su me sa notte etotu, unu, su frade de de su cumpangiu miu, e fut in su barracellu cussu puru, e furint in in su ponti de in sa contonera de Pixicucu, in giù in Lanusei. Cussus iant furint su prus po castiai ca dònnia dì s'intendiat ca furant cussu e poi sa cursa fut conca a susu, totu cussa parti. Sempri conca a susu. E castiant su manixu E seus bessius nosu poi ca passant ancora bestiamini fut già passau ancora. E tando in bidda eus organizau sa genti moviu si nc'at arbesciu in Santu Cosimu a susu no. Ma eis pompiau s'arrastu totu eis Eh ma no, candu funt andadas cun calincuna. Eus pensau nosu puru ca ormai funt. Funt, eh. Oh. E dicis cumenti eus fatu ca fortzis una cincuantina 'e personis. Fortzis armaus però s'arma. Oh, armaus calincunu giai ca chi ndi teniat e andat cun s'arma. Vabbè, is barracellos gei ddu portant su fusilli. Barracellu e cussus puru ant atendiu, ma nosu totu su prus sempri amigus de genti chi chi teniat pagu bestiamini, chi podiat, totus funt ant ant partecipau no a fai a custa ricerca. Ant fatu de, deu m'est tocau abarrai in bidda ca fui piticheddu ancora e candu non tenia bint'annus, no, ndi tenia catodixi, candu m'ant furau, figurati ita ita fai unu piciocheddu de catodixi annus. E tando in su corantadus fut? No. Corantatres? In su corantatres, corantacuatru. Eh? Eh, corantacuatru e deu fui tropu piticu, infati fui abarrau a pasci is crabas de unu chi fut chi est andau a circai de de chi unu chi at chi at partecipau si ndi fut fut a si ndi fuigai su bestiamini a nosu e poi era cussu cussu faiat su crabargiu e nosu teniaus su in totu unu coili e s'at fatu sa trassa si ndi furai is berbeis a nosu. Beh una cosa chi su chi sucediat fut una cosa stupenda veramente de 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 fai ti 'enit in mente de fai veramente su ladru, castia, de fai aici totu tui po ti ndi po ti ndi vendicai de custa genti, ma cumenti fais? Sa situazioni est sempri cambiandu, deu apu pensau ca Custa sociedadi depit cambiai, a tutti i costi depit cambiai, poita ca sa cosa est tropu pudescendu a un puntu tali chi chi no non si podit prus biviri cun d'una sociedadi aici. Ascurta una cosa, poi a sa fini is berbeis ddas eis agatadas. Ascurta, furint is dexi 'e dì E così si seus postus de acordiu de punta 'e de su costau 'e Monte Armidda fincas a sa strada, a sa strada chi andat a Nùgoro, unu 'onnia cincuanta metrus, no, e caminaus aici po biri sempri chi agatiaus custu bestiamini beni firmu, e seus arribaus a pissu 'e istazioni de Biddamanna, Saracinu. Saracinu, in s'arte Arthana. Oh, s'arte Arthana. Propriu stremina tancuni, Gairo cun Arthana. E immoi cuddus, sa genti chi fut a nosu, per esempiu, no, allegant s'unu cun s'aturu, nc'est a